Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Étan zordi, partou kot ou pasé, ou oi tout zénès apé tourn difé dan tout ti koin. Li pa pansé ki viéyès na pa fé parèy. Vié, vié tonton, vié, vié matant apé barolé. Sé ki péna lé dan, i ashté lé dan pou li mété. Sé ki sévé fil blan, i ashté périk pou li mété. Ou oi tout papa piti apé fé galan bor tout zénès. Ben, bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi dans l'émission Plaisir Créole, cette émission de toutes les semaines. Et je profite. Ah, tiens, la, koi ki shant déza, la, ankor bonèr, la, pou li shanté, hein. Donk, mi profit ke mi fé konm Bernard, hein, pour souhaiter la bienvenue à toutes les personnes qui regardent anou dans la zone océan Indien, puisque nou difizé dans toute la zone océan Indien via Canal Plus, bien entendu. Et voila aussi SFR, SFR avec La Réunion et Mayotte, et Canal Plus dans toutes les zones de l'océan Indien, à savoir La Réunion, bien entendu, Maurice, Madagascar, Mayotte, Comores, Seychelles, et surtout, et surtout, l'île Rodrigues, l'île Rodrigues qui nous regarde tous les jours là-bas, hein, et ensuite aussi sur Zeop, mais Zeop, c'est seulement à La Réunion. En tout cas, merci beaucoup de nous suivre chaque semaine dans cette émission Plaisir Créole, cette émission de cuisine, cette émission de proximité qui donne la parole à beaucoup, beaucoup de Réunionnais et qui ressemble à tous les Réunionnais qui nous regardent. C'est une télé de proximité, mais c'est une télé aussi qui est faite pour les Réunionnais. Et chaque Réunionnais retrouve azot dans cette émission-là. Et chaque personne dans les îles de l'océan Indien, i retrouv azot aussi dans cette émission-là. En tout cas, merci bien pour tout le monde. Même si quelquefois dans l'émission nou parl un petit peu créole, donc lé peut-être pas très compréhensible pour les personnes qui habitent à Madagascar, par exemple, hein. Mais inquiète pas, mi koné ke zot i konpran aussi notre façon de parler. En tout cas, merci bien. Et ensuite, un grand coucou ou bien un grand bonjour, un grand big up, comme on dit chez nous, à toutes les personnes qui nous regardent via Internet avec www.canalaustral.tv. Et ça, en France métropolitaine, bien entendu, mais aussi dans tout le monde entier. Alors, ce soir, encore une grosse émission de cuisine qui démarre avec pas mal de personnes, avec, je crois que c'est un Mauricien, je crois que c'est un Mauricien, mais des fois, mi na pas trop envie de dire une bêtise, hein, mais en tout cas, là, celui qui accompagne, c'est sûr que c'est un Mauricien, il s'appelle Daniel Phillips, mais il sera pas tout seul ce soir parce qu'il y a quelqu'un que zot la pas vu depuis quelque temps, et il revient, ben, quelquefois, maintenant, il habite un petit peu loin, donc il vient de temps en temps, c'est Malboro. Donc, bien entendu, Malboro va chanter à nous ces petits refrains que nous connaissons bien, un petit peu de maloya, un petit peu de séga, et puis après, Daniel Phillips aussi va mettre l'ambiance avec sa guitare, et puis ses ségas de La Réunion, de l'île Maurice, et puis peut-être quelques morceaux aussi que li fé habituellement, des morceaux un petit peu de la variété française. Et il sera pas tout seul parce que na Coco et François qui rejoignent nous dans un petit instant, Julie un petit peu plus tard, et il y aura pas mal de personnes ce soir pour une belle émission. Demande pas moi ce soir kosa sa fé kui, mi koné pas encore, hein. Et Malboro di amoin sa fé in afèr, et puis après Daniel Phillips, et ensuite, ben, son ami aussi, banna va fé kékshoz, hein. Mi atann azot dans un petit instant, banna i tard pa, i ariv. Moin, entre-temps, la, mi prépar un petit peu tout ça, tranquillement, hein. Aujourd'hui, mi lé trankil, mi lé en avance. I ariv pa souvan, mais quelquefois i ariv. Donc, mi lé en avance, mi sa prépar sa, et nou komans dans un petit instant cette belle émission ke zot i atann tous les semaines, qui s'appelle Plaisir Créole. Allez, nou retrouv tout de suite, hein. Allez, tout de suite. Lé, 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 La Réunion est là. Ben, La Réunion avèk drapo morisien. La Réunion, Maurice lé la ce soir. La Réunion, mon pays adoption. Hein. 35 ans, mo viv La Réunion. Merci La Réunion. Ala, ce soir, nou pou fé la cuisine pou zot avec notre ami Satyam. Ce soir, in ti mine oui pou zot. Ti mine bouyi alor. Merci Jean-Claude de ton accueil. Bon, alor, ben, eh, ce soir, nou lé an mod morisien la. Koman i lé ? Bonsoir. Sa va, oh ? Sa va. Donn nout gitar. Ouais. Lé bon, fé anou in ti zafèr aswar alor. Ouais. Ok, super, alor, mi lès aou rantré. Bonsoir. Alor, Satan, koman sa va ? Bonsoir, Jean-Claude, sa va ? Hein ? Alor, ben, ou lé avèk out karay. Ben, ma amenn mon ti karay. Hein, ou kalkil isi la pou karay alor ? Si, néna, mé ma amenn mon karay dopi lil Moris. Hein, é la, nou koné kosa sa fé, parske dési out tenu, lé marké noodle. Oui, ce soir, on va faire un bon ti mine bouyi. Ah, d'accord, un noodle lover. Avec des mines fraîches surtout. Parce que le restaurant s'appelle Noodle Lover. Lovers. Voilà, voilà, voilà. Merci, allez. Et puis ce monsieur-là, nou koné ali, ça va bien ? Ça va très, très bien. En tout cas, bienvenue, hein, ce soir, hein. Merci, merci. Un grand plaisir pour moi, un grand honneur de revenir. Presque un an, ça fait bientôt un an que je suis venu la dernière fois. Et ce soir, on va parler d'autre chose. La dernière fois, c'était sur l'histoire entre Maurice et Réunion. Mais aujourd'hui, j'ai un petit sujet qui peut être intéressant. D'accord. On en reparlera tout à l'heure. On reparlera tout à l'heure. Voilà. Ok. En tout cas, très content de te revoir, vous revoir aussi. Merci. Je te laisse rentrer, hein, rentrer, hein. Merci. Ok, allez, c'est parti. Alor, koman i lé, Jean-Claude ? Bon, koman sa va ? Bon, lé de retour alor ? Oté, lé la, big up la nasion, big up La Réunion, Malboro toujour la. Aswar, in ti kaloubadi avèk bann Morisien la. Ah, néna lékip morisien ce soir, hein ? In lékip morisien aswar, rienk Malboro rényoné. Ah. Épi, ben, nou sa gardé kosa banna i fé. É moin, ma fé in ti zafèr kréol, in ti instan, hein. Sé, i apèl in rougay brinzèl. Ah, sé fé de boi ? Si fé de boi, mé pa zobèrzine, hein. Ah bon ? Voilà, dakor. Brinzèl griyé, brinzèl, tomat griyé, é vré, le vré rougay brinzèl kréol. Lé bon ? Lé bon, alor. Voilà, épi nou, nou va manzé in kou, manzé. Ah, nou va oir in kou bann Morisien, hein. Voilà. Bann kamarad. Ok, alor. Avèk nou lamizman, partou dan lil Moris, plézir nou pa manké. Èn sa bann ménaz ki pé bat lo final, zot pé viv dan la zoi, zot pé viv an bérobé. Sé ki pena lé dan, i asté lé dan pou li mété. Sé ki sévé film blan, i asté périk pou li mété. Partou papa piti, i pé fé galan, partou zèn fi. Partou matant, niès, i a zoli kèr avèk garson. Alors, François, nous sommes là. Eh oui, ce soir, nous sommes dans la cuisine, on dirait, d'un autre pays, hein. Un autre pays. Pas trop loin. Ouais, ouais. On dirait sorti Saint-André par là, non ? À Saint-André ? C'est pas Saint-André. Ah, parce qu'on a Saint-André, bah, peut-être, non ? Mi koné pa, mé Saint-André de l'île Maurice. Parske anou la, kan bann yab dan l'Ouest, alor, kan nou vien par isi la, dèk nou sot Sainte-Suzanne, nou ariv vèr Saint-André, nou di, ah, nou ariv Maurice, parske plin le trou dan le shemin, tousa. Ah bon ? François, ok. Mais non, c'est une blague, c'est une blague, c'est une blague, hein. C'est une blague, c'est une blague, voilà. Hein, ou fons mon vèr, ou la, hein. Exactement. Hein, lé bon, voilà, hein. Ok, alors. Donc, en fait, aujourd'hui, nou sava Maurice vraiment. Voilà, nou sava Maurice, nou na pa bezoin alé Maurice parske Maurice lé la avèk nou, hein, parske, atann, ma rofé in ti kou la. Voilà, Maurice lé la avèk nou, hein, é nou lé avèk plizièr pèrsone. Julie déza. Coucou, alors, koman i lé, Julie ? Bonsoir tout le monde. Ben, ça va super. Nou lé à Maurice. Nou lé à Maurice ce soir, nou voyaz ankor in foi avèk nos camarades mauriciens. Donc c'est un plaisir à nouveau, ben, de recevoir azot aujourd'hui. Ou pé mèt out poin, non ? Té, ma la oubli mon ti poin. Hein. Mais c'est pas grave, je vais me... Talèr nou va... Talèr va romèt in ti poin, té. Lé bon, lé bon, lé bon. Voilà. La ou vien arivé konmsa, vien arivé la, la, pankor bien pré, la. Ou pran le train en marche, donc du coup, voilà, hein. Voilà. Eh, par kont, na kèlkin, li lé arivé dopi bonèr, 4h30. Ah, ok. 4h30, oulala, bravo, Malboro, bravo. Ouais, de retour. Oui, le retour Malboro, Malboro, ah ben, sa fé in ti rougay brinzèl pou zot aswar. Hein. Avèk manzé morisien, de voir, lé bon, i pas bien, lé bon, lé bon. É bon, alor, Coco, aswar, non, ou fé pa rien aswar ? Non, ce soir, je suis en vacances, à Maurice. Un jour, faudrait bien ou vien fé in ti pé de kuizine isi. Ah bon ? Oui, kosa ou fé pou nou ? Hein ? Spécialité. Hein ? Di pa, la, di pa, banna i kopi. Kopi. Di pa, banna i kopi. Bah, moi, c'est secret. Hein, lé bon, alor, ok. Mé mi sa oir in ti kou tout lé pèrsone intérésé. Daniel Phillips, koman sa va ? Bonsoir, merci Jean-Claude pour ton accueil. Voilà, ce soir, si on est là, je suis avec Satiam, on est venu. Une fois, il était là, dernièrement, il a présenté un mine boui, un mine frir. Ce soir, ce sera un mine boui, c'est différent. Ah, d'accord. C'est lui qui va faire la présentation, hein. D'accord. Voilà, il est à côté de moi. Satiam, comment ça va ? Bonsoir, Jean-Claude. Bonsoir, bonsoir, Noodle Lover, hein, toujours, hein. Et bonsoir tous les téléspectateurs qui nous regardent aussi. Et bienvenue sur Kanal Austral. Et ce soir, on va faire un petit entrée. Ça va être un gâteau à rouille. Un gâteau à rouille ? Oui, à l'entrée. D'accord. Et après, il y aura plusieurs, il y aura un pané de coquille Saint-Jacques. Et après, il y aura aussi un sizzling de agneau. Et après, on va faire mine boui. Mine boui après, hein ? Voilà. Ah, beaucoup de choses. Malboro sera compatible avec le rougay, ça ? Oté. De tout fason, anou kréol, nou la bezoin in ti pé rougay a koté. Anou kréol, nou rod pa sa, nou, du moman dan la boush lé bon, nou va voir, hein. Bon, ouais. De tout fason, Maurice, La Réunion, a pié, nou, sa va, donk, lé bon. Eh bon. Nou lé kouzin. Voilà, nou lé kouzin. Mé apré, nou na osi in mizisien, gitaris, hein. Bonsoir. Hein, é gran kamarad de Daniel Phillips, hein. Ouais. A osi fé la kuizine. Bonsoir, bonsoir tout le monde. Bonsoir Kanal Austral. Lé bon, alor, OK. Ben, nou artrouv dan in ti instan avèk tout bone préparasion, parske ou fine komans in ti pé, ou la, hein ? La préparasion, miz an plas. Épi, mi sava, in mésyé ke nou la koni, na kèlk zané de sa, anfin, kèlk, non, na in ané, bientôt in an, bientôt in an. Ouais. Ke té vni shé nou. Alor, istorien ? Tout à fait. Voilà. Passionné d'histoire, hein, plus précisément. Passionné d'histoire, hein. Ah ouais, ouais, donc faut pas dire historien, faut dire passionné d'histoire, oui, parce que j'ai pas les qualités ni les diplômes, mais j'ai la passion, par contre. Ah, d'accord, alors. Eh ben, bonsoir Jean-Claude. Ah oui. Bonsoir Julie. Bonsoir. Bonsoir François et bonsoir tout le monde. Et bien entendu, les téléspectatrices et téléspectateurs de Kanal Austral, Piment TV. C'est un grand plaisir, un honneur même d'être reçu ici pour la deuxième fois. Je commence à prendre un peu goût, donc peut-être il y aura une troisième fois. Qui sait ? Qui sait ? Jamais deux sans trois. Merci pour tout et voilà, bonne soirée à tous. Ok, mais de toute façon, on aura l'occasion tout à l'heure de parler un petit peu d'histoire, d'histoire entre La Réunion et l'île Maurice. Tout à fait, avec grand plaisir. D'accord, grand plaisir. Merci. On le fera en anglais parce que prof d'anglais, hein, Ben, je viens de faire un séjour d'un week-end à Londres, où j'étais perfectionné mon anglais. Ben, tu as vu quelques photos. Voilà. Mais là, j'ai un sujet, si j'aurais l'occasion d'avoir quelques minutes, concernant les jeunes, un sujet qui peut être intéressant pour la société, je pense. On en reparlera, hein. Bon, on verra ça au long de l'émission, alors, hein. D'accord. Daniel, de toute façon, toi, tu as déjà les gants, hein, de chirurgien ou de cuisinier ? Ben oui, non, j'ai déjà mis la main dans les pâtes, là, hein. Ah ouais, ouais. Je donne un petit coup de main et puis j'aurai le plaisir tout à l'heure de vous faire un petit séga, Miché Koutou, pou bann mami, papi, ma vé zot in pé dan lépok 1970. Ouais, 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 ouais. Hein ? Parske nou ti manz mine bouyi la, lépok avèk séga Miché Koutou, ékri par John Kennon Nelson. D'accord, OK, OK. É nou néna in tab bien garni la ce soir. É apré, nou lé dékoré osi avèk le drapo de l'île Maurice devan, le drapo de l'île Maurice dèrièr, tout otour. Hein, é mèm la tenue osi avèk le kol aux couleurs de l'île Maurice et tout ça. Rose, bleu, jaune, vert. Le Dol Lovers. Hein, voilà, voilà, voilà. Donc, ce soir, c'est cuisine mauricienne. Alors, Malboro, mi koné pa koman sa mèt in ti rougay, machin dedan. Li va pasé, li va pasé, hein. Sinadri, lé bon. Sinadri. Sinadri. Hein, in rougay de ri. Hein ? Voilà. Alors, Julie, cuisine mauricienne, ça te va ? Ah, ben, ça me va, les végétariens aussi, là, je suppose, hein ? Ah, ben, té, ben, na de tout, alors, lé super. Mé na de tout, lé bien, la. An karèm. Hein ? An karèm. Ah ben, pou tout demoun an karèm, lé bien pou manzé, bien sir. Ou an karèm. Ben. Voilà, di, té. Té, ah, oh là là. Ah bon, pourquoi ? Mais non, pas honte. An karèm, hein. Bah. Et chez toi aussi, là-bas, il y a un menu pour les gens qui sont en carême, végétariens ? Bien sûr, déjà le mine, c'est un mine, il y a pas des œufs dedans, c'est sans œufs, à la base. Et c'est toi qui fabriques tes mines, hein ? Voilà. Voilà, hein ? Sans œufs, hein ? Sans œufs. D'accord, alors, hein. C'est bien pour toi, ça, non ? Super, super, parfait. Voilà, voilà, voilà. Ok, ben on commence alors, hein ? François, tout est bon, tout est ok alors, hein ? On y peut y aller. Super. In afèr moin la anvi demann azot. C'est quoi ? É ki sépar anou ant Maurice é La Réunion ? La mèr. La mèr avèk laksan, non ? Hein ? Non, laksan, non. Laksan, i shanj pa ? Laksan, i shanj pa. C'est une petite blague de François, là, mais voilà. Tu le vois venir. Non, voilà, il fait un joli slam là-dessus. François, j'aime bien son côté humour, de toute façon. Bon, allez, nous retrouvons dans un petit instant dans la cuisine. Allez. Alors, Malboro, kosa ou fé la, en live, en direct ? Ok, en live, en direct, mi fé brinzèl griyé. Brinzèl griyé ? Mi fé griy mon brinzèl. Voilà. Ouais. An kréol, sé mi fé kui mon brinzèl. Ah, ah. Mi griy mon brinzèl. Voilà, ou néna in teknik apré pou fé out rougay brinzèl ? Ok, apré mi grat, mi tir la po. Oui. Kan li fine bien griyé. Apré, mi kraz ali bien. Ouais. Mi mèt lay, non, zoignon, piman, vinèg, luil. D'accord. É apré, mon ti rougay brinzèl, lé bon, nou mélanz èk sat morisien, i fé in brinzèl morisien. In brinzèl morisien. In brinzèl morisien, sa. Voilà. Voilà. La bèl flam, la. Ah oui. Hein ? Ah, lé tèlman zoli, la. Ok. É mi voi a koté, la. T'es en train de faire quoi, là ? Des omelettes ? Alors, ah oui, là, on va faire des œufs frits. Ah, des œufs frits, hein. Là, on va faire des œufs frits. Et ça sert à quoi, ça, pour faire les omelettes, là ? Ça, on va mettre sur le mine bouyi, ça. Ah, faut mettre sur le mine bouyi après. Voilà, le mine bouyi. Pourquoi on dit mine bouyi ? Parce que c'est comme une soupe. En fait, mine bouyi, c'est typiquement mauricien. On appelle ça mine bouyi. Sinon, c'est une soupe à la base, avec de l'eau, assaisonnement. Ouais. Et après, on met les œufs, on met du poulet, on peut mettre l'agneau aussi. On peut mettre... Comme une soupe, après ? Comme une soupe. Ah, d'accord. Ouais. Une soupe chinoise, je dis. Hein ? Mais c'est très, très riche, hein. C'est une soupe chinoise ke li fé, alors ? Oui, oui, c'est ça. Ben oui, elle doit être super bon, en fait. En général, les mine bouyi, si vous avez bien fait la fête, et le lendemain, manger un mine bouyi, vous êtes en forme. Ah bon ? Ah, c'est top. Tu as la gueule de bois, tu prends un mine bouyi. Voilà. Ok. Voilà. Voilà. Et puis, tu as une belle mine après. Exactement. Super mine. Capri, c'est fini. Je ne crois pas que je retournerai en cours. Et spécialement pour Coco et son chéri. Voilà, c'est... Pareil. Enfin, bon, si i di. Enfin, Coco. Et son chéri François, que je vous souhaite beaucoup de bonheur. Malboro. Merci. Moin, sa la fini la, alor. Regard sa, momon, hein, ou la pran out brinzèl. É ou lès pa le ti po noir in ti pé dedan, ou non ? Non, le ti po noir lé la, ou anlèv ali. Voilà. Konmsa. Le po noir, le tomat. La, néna le tomat, le vinèg, le luil, lé zoignon. Ouais. I mank amoin zis le piman. I mank le piman. Le piman pou avèk la gèl, fé rès la gèl ouvèr. Ah, dakor. Hein. La, i fo di Julie alé rod piman pou ou, la. Voilà. Allez, on va chercher, hein. Ousa i lé ? Ah, chercher. À tout le monde qui nous regarde, je voulais vous présenter ce qui nous a préparé Satiam ce soir. Ça s'appelle, Satiam, hein ? Ça s'appelle un panais coquille Saint-Jacques. Panais de coquille Saint-Jacques. Mais tu nous as pas dit comment tu as fait ça, là, hein ? Alors, le panais, on a mis un petit peu de la farine de Saint-Jacques. Ouais. Après, on a mis un petit peu de chapelure, un petit peu de sel, un petit peu de poivre. Ouais. On a plongé dans l'huile. Ça, c'est comme on dirait en bon mauricien, c'est juste pour gadiak. Ti gadiak. Un petit gadiak, comme l'entrée. C'est un petit entrée, comme un petit apéritif avant. D'accord. Après, on va faire aussi le beignet songe. Oui. À Maurice, on appelle ça gâteau à rouille. D'accord. Et dans le gâteau à rouille, là, hein, c'est ça alors, hein ? Oui, c'est ça. Voilà. Et là-dedans, donc, il y avait du songe que je t'ai vu râper tout à l'heure, là, Daniel, hein ? Ça, et puis après, il y a quoi encore dedans, là ? Qu'est-ce qui est blanc là-dedans, là ? Voilà, mettre un petit peu de tapioca. Tapioca. Et après, on met un petit peu de sel, un petit peu de poivre. C'est tout. Après, un petit peu de gingembre aussi. Un petit peu de gingembre aussi, hein. Et après, quand tu fais frire ça comme ça, ça devient comme ça, hein. Voilà. Ah, ouais, ouais. Mais ça, c'est typiquement mauricien, parce que j'ai l'impression que dans les restaurants chinois, on a ça aussi, non ? C'est pas pareil, alors ? Si, après, chacun fait à sa façon. Ouais, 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 ouais. Hein, hein. Là, on a fait ça. Ce qu'on va faire là, Julie, c'est à toi l'honneur, Julie. Oh là là, bon, bah, allez, je vais goûter. Hein ? Alors, j'espère qu'elle est bien salée, hein ? J'espère. Il a dit que c'était bien salé. Non, je pense pas, hein. Alors ? Non, c'est excellent. Merci, merci, Julie. Excellent, bravo au chef. Parfait. C'est quoi que je mets dedans, hein ? Ah, ben non, Beignet de la rouille. Arouille. La rouille. En fait, c'est songe. Pourquoi on dit la rouille ? À Maurice, on dit arouille. Arouille. Oui, en fait, c'est des songes. Oui, oui. Voilà, c'est songe frais. Mais pourquoi on dit arouille ? Ou bien c'est... Songe. Non, on dit songe, mais nous, on appelle ça un mot arouille. Arouille. Voilà. Voilà. Hein, tu sais pourquoi, toi ? Non, du tout. Moi non plus. Malboro, peut-être tu connais, non ? Pourquoi arouille ? Arouille. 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 Ah. Peut-être que le monsieur l'a inventé, ça, c'était pas le monsieur Arouille, non ? Monsieur Arouille, oui, monsieur Arouille, il est un Mauricien. Regarde la jolie couleur du rougail de Malboro. Regarde ça, regarde. Donc, il m'a envie de mettre dedans. Aubergine et tomate. Excellent, hein, excellent. Et là, imagine, on avait un petit morceau de pain, hein. Oh là là. Non, mais tu trempes juste le beignet dedans, à l'odeur simplement, lé aléshan, quoi. Ah. Un petit calamari grillé, des petits feuilles konbava, six ti tomat la bine. C'est suffisant, quoi. Hein. É in ti piman martin. In ti piman martin, mé la, nou mèt piman Kanal Austral. Piman zoizo, sa, hein ? Ben. Piman zoizo, hein ? Voilà, j'ai le plaisir aussi de présenter à Coco, petit gâteau, ah oui. Merci. Vas-y, Coco, il faut goûter, hein ? Goûte, goûte. Alors, verdict ? Ah, c'est très bon. C'est un petit gâteau. Pour vous, messieurs, dames, François, Coco, les amoureux. Bon, mi tranp dedan. Les Mauriciens, à chaque fois, avant de commencer à cuisiner, tout ça, un petit kadiak, hein. Obligé. C'est traditionnel, ça, c'est dans notre culture. Ah, ouais. Parce que boire sans manger quelque chose, c'est déconseillé. Ah, d'accord. C'est pour ça que les Mauriciens ont inventé ce fameux gadiak très copieux. D'ailleurs, je crois que c'est typiquement mauricien, parce que l'effet d'alcool est, on va dire, diminué, enfin, ça réduit les effets d'alcool. D'accord. Voilà. Donc, bien que chez nous, non, il n'y a pas d'alcool ici. Hein ? Oui, oui, tout à fait. Non, mais je veux dire, en parlant de gadiak, à l'île Maurice, dans le contexte mauricien, voilà, ici, non, ici, tout est sobre, totalement sans alcool. Voilà, voilà. Ben, hein, ouais, ouais. Mé néna in kamarad, li fé du vin osi. Le vin i pé alé di partou. Le vin. É sé, sa i lé, sé a La Rényon, la ? Bien sûr. Alé di partou. Néna mèm du champagne, alé di partou. Sé bien sa. Hein ? Ben, c'est bon de savoir, La Réunion, et moi, j'aime bien le produit pays. Ouais. Du moment que c'est un produit artisanal, je dis chapeau, La Réunion. Voilà, voilà. Voilà. Et tout abus d'alcool est dangereux pour la santé, à consommer avec modération, hein. Contrôlé, voilà, bien sûr. Et donc, le ti gadiak, la, ou fé avèk in ti sos, la. Hein, c'est une sauce à base de quoi, ça ? Regarde ça, tiens, c'est bien, c'est comme ça. Oui, ça, c'est piment. Piment vert. C'est du piment vert, mais il y a quoi à l'intérieur, là ? Hein, il y a de la pomme ou bien il y a... Qu'est-ce qui donne cette couleur un peu ? Qu'est-ce qui donne cette couleur ? Oui, un petit peu pomme, un petit peu piment, un petit peu... Ah, pomme, piment. Koné lavé pomme ladan, hein ? Oh, té bon, la bien trouvé. Alors, on a pomme avec quoi encore ? Avec piment. Pomme avec piment, après. C'est tout. Un petit peu de sel. C'est tout. Eh ben, lé vré, parske dan briani, kan ou pran, ben, i mèt la sos la avèk, sos pimanté la. Mé té ké pa té pom, mé lé bon, hein. Ah oui. Rougay brinzèl. Moris, nou di sa, koman i di, in satini laba, mon kamarad. Gèt sa. Eh ben, moi aussi, je guette ça. Eh, tout bann Morisien, lil Moris, mé gèt sa. Moi aussi, guette ça. Ah bon ? Moi aussi, je guette ça. Satini brinzèl. Alors, koman i lé, rougay brinzèl Malboro ? Koman i di, Maribon ? Maribon. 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 Hein, alors, rougay brinzèl Maribon, alors, hein. Maribon, brinzèl la, bien korèk, bien korèk, korèk. Mé Malboro, na laksan, li, hein ? Ah, oui. Maintenant, Malboro, il habite presque Maurice. Il habite la Plaine. Li habite de l'autre côté. Il habite la Plaine. Ah, li habite la Plaine. A la vol, mi ariv pli vit. An tou ka, mi vé dir in afèr koté Malboro, la. Oui, ou vé dir kékshoz koté Malboro, oui. Eh, 974, moin bien kontan se soir, moin rankont mon ti dalon Malboro. Yes, I. Eh, parske sirtou, in ti bonzour ton kamarad Patrick Lartin osi. Oui, Patrick Lartin. D'apré moin, eh, zot ti al lékol ansanm tou lé dé. Hein ? Fé in ti koukou, in ti big up a Patrick Lartin. Big up Patrick Lartin, koman i lé, mon frèr ? La Rényon lé la, lé pa la. Fé pété, Patrick. Cool, là. Ok. Alors, tu es un admirateur de Charles Aznavour. Et oui, je retiens de lui, évidemment, toutes ses superbes chansons, ses très belles chansons. Oui. Mais comme tout le monde sait, c'est un chanteur qui est d'origine arménienne. Oui. Et il y a très longtemps, quand j'étais à Maurice, il avait été interviewé dans une émission qui s'appelle Radioscopie de Jacques Chancel. Oui. Et il a dit que le français, c'est ma patrie. Ouais. Et depuis ce jour, je suis tombé amoureux aussi de la langue française, de la France. Et entre autres, une des chansons qu'il a chantées, c'est Je me voyais déjà. Je peux faire juste quelques mots ? Vas-y, vas-y, on a capella, là. Je me voyais déjà en haut de l'affiche, en 10 fois plus grand que n'importe qui, mon nom s'étalait. Je me voyais déjà adulé, riche, signant mes photos aux admirateurs qui se bousculaient. Merci, voilà. Ah, super. Alors, il faut vraiment être admirateur de Charles Aznavour pour pouvoir chanter comme ça, hein. Absolument. Tout à fait. Et puis, il y a la Bohème aussi. La Bohème, et La Bohème, la Bohème, la la la, la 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 la. Voilà. Ah, c'est superbe. Il reste de belles chansons de lui. Un prof d'histoire. Passionné d'histoire. Passionné d'histoire, est-ce que... D'anglais aussi, ouais, ouais, puisque c'est une langue, j'étais à Londres il y a pas très longtemps, c'est une langue qui est parlée quand même beaucoup dans le monde, hein, c'est la langue qui est la plus parlée pour le moment, en attendant que le français arrive. C'est la langue de Shakespeare avec toutes ses belles littératures. Et puis, d'origine mauricienne, évidemment, l'anglais a été toujours notre langue, je dirais, officielle. Et alors qu'on persiste à parler quand même français malgré tout. Ouais, ouais. Voilà. Et puis j'ai pas mal de gens aujourd'hui, surtout à La Réunion, des jeunes qui veulent apprendre l'anglais. Et bénévolement ou accessoirement, je donne des cours là où je peux, là où les gens veulent vraiment apprendre cette langue. D'accord. Voilà. Très bien, alors. Et la cuisine dans tout ça ? Si, je fais aussi de la cuisine, ouais, mauricienne, bien entendu. Comme j'ai été élevé par une belle-mère réunionnaise, donc il y a très longtemps, j'ai aussi appris un petit peu la cuisine réunionnaise, qui est une cuisine très appréciée, très, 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 je dirais, magnifique, délicieux. Et donc, oui, ça m'arrive de faire la cuisine pour le plaisir et pour les amis également. D'accord, alors, ok, voilà. Alors. Ouais. Ok, mais très bien, je vais aller voir un petit coup Daniel Philippe, ça, parce qu'il a quelque chose à nous dire, Daniel. Judex Domingo, teacher in English. He say, every time, you know, Daniel, any country you go in the world, that can help you. Ok. That language, ok ? Ok, ok. Ce que je voulais dire, bon, il m'a toujours dit, c'est une langue internationale, n'importe quel pays où on va dans le monde, ça pourra nous aider. Vous savez, l'île Maurice, very long time ago, has been governed by the English people. You understand? Yes, yes, yes. And therefore, in the year 1968, I get the first independence anniversary. Yes. Is it good? Of course, certainly. Ah, yes. Then we become a republic in which year? 1992, I think. Yes. So we become Mauritian Republic. Voilà. Voilà, c'est ça l'histoire de l'île Maurice, quoi. En tout cas, moi, tout ce que je peux dire. En tout cas, ce soir aussi, c'est un petit peu Independent Night. Absolutely. Hein, parce que nous, on a, parce que nous, on a beaucoup, beaucoup de drapeaux mauriciens là, ici. Nous, on est vraiment dans Ben, on est dans les aimants, on est toujours dans la... Nou lé à Maurice. À Maurice, tout à fait. Et je voulais faire un petit coucou aussi. Je vous rappelle, Judex, il est au courant. Je monte mon association bientôt. Ce sera le Collectif Amical Franco-Mauricien. Satyam sera mon directeur et mon, comment ça, le vice-président. Vice-président. Moi, je serai le président. D'accord. On invite les gens, si vous voulez venir à notre association côté ouest, vous serez tous la bienvenue. D'accord, très bien. Amicale franco-mauricienne. Ok, pas de souci. Alors, je vais voir Satyam. Satyam, c'est bon là, tu peux commencer ton riz frit là ? Oui, on va faire le sizzling avant l'agneau, hein. D'accord. Moi, je connais le rizzling, mais le sizzling, je connais pas encore, hein. On va couper un petit peu le... Alors, deux mots. C'est quoi ce rizzling ? Sizzling. Sizzling, sizzling, excuse-moi. Voilà, sizzling. Alors, là, on prend un peu de poireau. Oui. Fraîche. On émince un petit peu. Oui. Après, on va prendre aussi un oignon. Un oignon, d'accord. En fait, pardon, le sizzling, ce serait pas le saisir. On fait saisir dans l'huile chaude, c'est ça, sizzling, to size, en anglais ? Non, on va faire sauter. Sauter, ben c'est ça. Je pense que c'est ça, alors, hein ? Oui, c'est ça, ça vient de là, to size. C'est le faire prendre, pas surprise, prendre, enfin, voilà, voilà, c'est ça, to sizzling. Saisir, saisir. Saisir, tout à fait. T'as trouvé le mot. Oui, mais c'est ça, hein, je pense qu'en anglais, c'est ça, c'est le mot qui convient parfaitement. Et comme c'est un plat mauricien, donc c'est normal que sa racine est anglaise. Absolument. Hein ? Voilà, tout à fait. Voilà, voilà. Alors, toi qui es prof d'anglais, dis-moi, l'anglais, c'est une langue germanique ou latine ? Non, en partie germanique. En partie germanique, parce que ça vient de... Mais pas du tout latine. Si, si, il y a quand même, par exemple, archéologie. Quand même, l'archéologie. Sandrine, ma cocotte, la prochaine fois, va ni réexplique Jean-Claude. Non, non. Les origines archéologiques. Il faut aller chercher, hein. Qu'importe, qu'importe. Archéologique, hein. Non, je donne un exemple. Oui, oui. Par exemple, il y a beaucoup de mots qui sont identiques. C'est ce qu'on appelle... Non, on parle là de la racine du, de la racine, de la langue, hein. Oui, oui, ça, parce que... Est-ce qu'elle a une racine germanique ou elle a une racine Elle a en grande partie une racine germanique, en grande partie. Ça, il faut le reconnaître. Mais avec, je veux dire, l'invasion des Romains, quand ils sont arrivés. Et puis aussi, il faut pas oublier qu'il y a eu un grand roi qui s'appelait Guillaume le Conquérant en 1066. Il a envahi l'Angleterre lors d'une bataille qui s'appelait la bataille de Hastings, dans un endroit qui s'appelle Hastings. Et là, il a emmené une grande partie de la bourgeoisie française. Et la langue française s'est mise en place dans la cour en Angleterre pendant un certain temps. Donc il y a eu ce qu'on appelle ce mélange, cet apport, d'où c'est pour ça qu'on a des mots en anglais qui sont identiques aux mots français, comme par exemple désert, dessert, et cetera. On trouve le même. Il y a beaucoup de mots comme ça. Là, j'ai pas tout en tête, évidemment. Mais tu as bien raison, il y a une grande partie, c'est un apport germanique. Germanique. Voilà. Ouais, tout à fait. Elle se rapproche plus à une langue allemande que de l'allemand que du français. Que du français, bien entendu. Voilà, c'est beaucoup plus, pas guttural, mais enfin, il y a quand même une intonation forte, comme en allemand, on dit, par exemple, il y a des mots comme Kommen Sie, par exemple, alors qui veut dire come here, come here, kommen Sie, voilà. Il y a beaucoup comme ça. Là, j'ai pas tout en tête puisque c'est, comment dirais-je, il y a toute une liste, hein. Oui, oui, bien sûr. Enfin, moi, je le parle, je dirais, quasiment régulièrement. Je ne fais pas trop les associations ou les origines, mais enfin. Des fois, il t'arrive à trouver le mot en anglais plus facilement que le mot français. Tu cherches un mot en français que tu n'arrives pas, mais tu le connais en anglais. Oui, ça m'arrive. Et il y a aussi une autre précision à faire concernant l'anglais, c'est qu'il y a des mots en anglais qu'on n'a pas en français. Ouais. Voilà. Par exemple, je prends un mot comme un fleuve. J'étais à Londres il y a pas longtemps, il y a quelques jours, la Tamise. Donc quelqu'un me disait, ma fille, qui me disait, donc c'est le fleuve, la Tamise. Comment on dit ça en anglais, papa ? Ben, je dis, c'est river. En anglais, le mot fleuve n'existe pas. C'est river qui est général, voilà. La rivière, c'est pour tout. Voilà, c'est pour tout. Donc, il y a comme ça pas mal de mots. Mais effectivement, enfin, je travaille l'anglais parce que c'est quand même, il y a un vocabulaire qui est très, très riche. C'est pas évident parce que tous les jours, on n'utilise pas tous les mots d'anglais. Mais donc, pour revenir à ta question, pour répondre à ta question, effectivement, ça m'arrive de basculer. L'avantage aussi que j'ai avec cette langue, c'est que, il faut dire, les Mauriciens en général ont l'habitude d'inclure souvent des mots anglais dans dans leur parler. Ouais, ouais. Par exemple, ils vont te dire, écoutez, là, nous avons un grand, pour dire rassemblement, ils vont dire, ah, il y a un grand meeting, il y a un meeting. Voilà. Ouais, c'est un mot qui est rentré dans le, ça. Mais même dans la langue française, maintenant, on emploie beaucoup de mots anglais, hein. Ben, absolument. Week-end, take off, smile, smiley, tout ce que les jeunes utilisent aujourd'hui dans leur smartphone. Voilà, voilà. Voilà, il y a tout ça. Mais c'est une langue quand même, à mon avis, qui, si c'est bien maîtrisé, si on arrive à l'aimer aussi, hein, parce que pas la peine de devenir grand maître en anglais. Il suffit d'avoir, je crois, 1500 mots en anglais pour pouvoir parler toi-même déjà, combien de fois, ben, la dernière fois, j'ai vu, même aujourd'hui, tu voyages dans le monde, ton vocabulaire, même s'il est pas... Bon, il y a des vocabulaires de voyage aussi, hein. Absolument, voilà, tout à fait, tout à fait, ça permet. Voilà, exactement. Donc voilà, moi j'invite les gens en général, mais je vais profiter pour rendre un hommage aux Anglais, parce que quand je suis allé il y a le week-end dernier, j'ai été touché par l'accueil des Anglais, leur amabilité, leur serviabilité. Je veux dire, n'importe où à Londres, où, enfin, on a besoin d'un renseignement, l'Anglais vient vers nous et nous dit, est-ce que je peux vous aider, et cetera. Donc, very good English people. Thanks. Thank you. Thank you very much. You're welcome, Jean-Claude. Ok. Ok. C'est quoi ça ? Ça, on a mélangé, voilà, les... Il y a des carottes. Carottes, choux et des poivrons. Et poivrons. Hein ? Pourquoi on est aujourd'hui ? Et ça, c'est du, l'agneau. De l'agneau, hein ? Donc, tu peux revenir tout ça, faire sauter, hein ? Voilà. Et t'as pas mis de sauce encore, t'as pas mis de poivre, ni de sel, ni rien du tout pour l'instant, hein ? Non, pas encore. Là, je vais mettre, hein. Et là, tu vas mettre dans un instant, hein ? Voilà. Voilà. Et ça, c'est quoi cette sauce magique, là ? Ça, c'est une petite sauce que j'ai préparée moi-même. Ouais. C'est le mélange de soja et de siav. Ouais, qui donne un petit peu de couleur et le goût aussi, hein. D'accord. On met un peu d'oignon vert. Et faut dire que ton feu aussi, là, hein, en dessous, là, c'est pas comme le feu ici, chez nous, hein. C'est un vrai feu qui, comme on dit en créole, i donn paké. Voilà. Hein ? On s'en connaît que ça veut dire donn paké. Ah oui. Hein ? Donn pou alé, donn pou alé. Donn pou alé, hein. Voilà. Mé la, tu donnes pou karayé. Donn pou karayé. Donn pou karayé. Et cette sauce-là ? Ça, c'est de l'eau. De l'eau. De l'eau. Ah, voilà, d'accord, ok. Et là, qu'est-ce qui va se passer là dans ce plat ? Ah, donc c'est un plat qu'on a chauffé là-bas. Hein ? Et donc, tu mets dans une plaque chauffante comme ça, hein ? Comme ça, déjà réfrigé ici, hein ? D'accord, d'accord. Ouais. Sak li la fé sa, li la mi shofé. Li di sa ti karay Moris. Ouais. Konmsa, tout lé ti kari, tout rès bien sho ladan, ok ? D'accord. Voilà, la prézantasion. Sa sé mon ti sho konmsa. Après, on va passer au mine bouilli après. Mine bouilli, hein ? Voilà. Et on peut faire le riz cantonais aussi, le riz frit. Riz frit, hein ? Tu veux le riz frit ou le mine bouilli avant ? Julie, tu veux comment, toi ? Moi, je veux mine bouilli avant. Ah bon ? Ah, fé le ri avan, apré, na fé le mine alor. Non, on fait le mine bouilli déjà. Ben, mi koné pa, moin, zot i gard amoin bizarman, alor fé le ri, apré nou fé le mine. Lé bon, alor. Lé bon. Hein, mé Malboro, kan i manz de ri, apré, i gingn pi manz la soup, non ? Ah non, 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 sé bon. Fé pa la mine, hein ? Nou fé in éfé bonne mine, n'est-ce pas, Coco ? Effet bonne mine. Avec ou sans maquillage ? Ah, les deux. Ah, moi, mi adore le maquillage, donc ce sera toujours avec le maquillage. D'accord. Et regarde ça, ces petits bols-là, c'est dans ces bols-là qu'on va faire les mine bouilli. Voilà, on va faire des mine bouilli dedans. Voilà. Sinon, si on a des bols un peu plus gros, on peut mettre dedans. Mais sinon, là, c'est bon. Comme ça, on n'aura pas trop de vaisselle à faire. Ça, oh, d'accord. En fait, c'est un peu comme les bols renversés et compagnie, là. Voilà. Tu peux le faire comme ça. Ah, c'est ce que t'allais dire. Jetable aussi. Oui, c'est jetable, bien sûr, oui. É mine bouilli. Bon, tout bann Morisien i pé ékout moin la, lil Moris laba. Zot i rapèl mine bouilli dan lé zané 1974, nou ti pé pèy in mine bouilli 10 roupi. Gèt zordi, mon ti kamarad Satiam, li ariv La Rényon, li amenn son savoir-faire. Sé sa ke j'apprécie, bann ti dalon morisien. Hein ? Ki di, korèk, pa korèk, Satiam ? Correct, correct. Bon, là, on prend le mine bouilli, le mine, hein. Et il faut dire que les mines, c'est toi-même qui les fabriques chez toi, voilà. Voilà, c'est un mine, et qu'il y a pas d'œuf dedans, il y a pas des œufs dedans, hein. Non, il y a pas d'œuf, la farine, de l'eau, sel, colorant. Ben, on diré na rienk inn, na poin dé. Bah oui, voilà. Voilà, hein. Ah, alors, ça, c'est un mine vraiment, on peut dire 974, hein. Li gingn zoué gitar avèk sa, hein ? Mais oui, regarde. Eh, le gars fé in not do, ré minèr, tout avèk sa. La kord la gitar. Donk, si ou néna in kord gitar la kasé, ou pé prann sa, hein ? Bon, le mine, maintenant, c'est mine, nou la fé 974, hein. Voilà. Voilà. Ouais, et c'est pour ça on dit bien soté mine, hein. Voilà. Ah. Avec Noodle Lovers, hein. Voilà, on prend le mine, on met dedans. Voilà. Voilà, il faut... Les mines, là, tu l'as fait comment ? Ah, dans l'huile, je vois que ça brille un petit peu. Oui, c'est déjà pré-cuit. C'est déjà pré-cuit à l'huile. Oui, pré-cuit et c'est frais, hein. Donc là, c'est bon, à la maison, on connaît le conseil, ou shof de lo dan la marmit é ou mèt la mine directement dedans. Voilà. Voilà. Ben voilà, c'est une façon de faire. On dit la mine ou bien le mine ? Ben, le... Hein, on dit la mine ou bien le mine ? Je sais pas, moi. Ça dépend si c'est la mine dada. La mine dada. Non, en fait, on dit des mines. On dit des mines, donc on peut dire les mines. Parce qu'on dit des mines, pourquoi ? Parce que il y a multiples, comment dirais-je, voilà. C'est les mines. Oui, on peut le dire quand même. Mais c'est les mines, je pense, on peut le dire ça. Les mines, d'accord. Normalman, nou di manz in mine. Hein, nou pé pa dir manz in mine, nou di manz in mine. Pour moi, c'est au masculin, ça. Et aussi, il faut faire attention parce qu'en français, il y a ce qu'on appelle une mine, la mine, qui est très dangereuse parce que si on se fait sauter sur une mine, on peut avoir des problèmes. Alors que vaut mieux avoir les mines, c'est beaucoup plus simple. Ça, c'est une mine, hein. Voilà, là-bas, c'est une mine, au féminin. Là, c'est les mines, je pense. Ça, c'est les mines. Sinon, il va y avoir confusion. D'accord. Donc, les mines dans l'eau chaude. Voilà, dans l'eau chaude, ça prend un petit peu de temps. Ça prend un peu de temps pour ? Il prend un peu de temps pour bouillir. Pour bouillir. D'accord. Comme c'était pré-cuit. Voilà. Voilà. Après, on met dedans, dans le bol. Voilà. Albert, ou suiv bien, la, hein ? Mi suiv ali, la, mi suiv ali, mi suiv. Apré, moin osi, mi sa fé mine bouyi. Ah bon ? Alor. Mé ouais, in pé shinoi si le bor, ou gingn fé sa, ou non ? Oui, amoin, mi gingn fé in pé soté mine, mé i doi èt le mèm zafèr, non ? Mé la, lé pa soté. La, lé bouyi par in soup, la. Dakor, dakor, dakor. An tou ka, moin la aprésié osi rougay tomat, la, la brinzèl, la. Ah, ti rougay brinzèl, la. Ah, sa, ti rougay brinzèl, pa rougay tomat, hein. Fé pa Malboro, hein, ti rougay brinzèl. Voilà. On va mettre un petit peu de sauce dedans. Un petit peu de sauce dedans, ouais, mais je vais mettre un petit peu de sauce. Et après, on met un petit peu de siav. Oui. Les assaisonnements, toujours. Oui. Et ça, c'est un assaisonnement que j'ai déjà préparé moi-même. C'est quoi ça ? C'est un assaisonnement du chef. Bon, voilà. Spécial, donc. C'est un secret. On connaîtra pas. Coco, secret, di pa isi, hein. Di pa, non. Écoutez, avec sa petite note personnelle. Ouais, ouais, ouais. Et là, koman domoun sa fé pou refèr sa mintnan ? Si di pa... Non, après, il faut venir chez Noodle Lovers, hein. Ah, c'est ça, alors. Mais le principe de la télé, c'est que ils donnent le secret ici. Alors, kosa ou la rajouté après dessus, là ? Voilà. Après, on peut mettre des œufs. Oui, un petit peu d'oignon vert que t'as mis en dessous. Oignon vert. Voilà. Et après, on peut mettre soit du crevette, soit du poulet. Là, on va ajouter un petit peu de poulet dedans. D'accord. Ok. On fait un mine renversé. Un mine renversé ? Renversé. Hein ? Un mine tatin. Hein, mine tatin. Tu connais l'histoire tatin ? Oui. Hein, ben, on fait une mine. Voilà, Jean-Claude. Voilà, là, on met un petit peu poulet. Un petit peu de poulet, poulet que tu as fait revenir, voilà. Seulement du sel, du poivre, c'est tout. Du sel, du poivre. Et après, si on peut ajouter un petit peu de, alors, des œufs, on a déjà mis. Oui. Voilà, c'est bon. Ah, c'est bon. Hein ? Et on rajoute un peu d'eau dedans pour faire la sauce. Oui, si tu veux un petit peu de bouillon, bien sûr, on ajoute un petit peu d'eau. Voilà. Voilà. Et donc, ben ça, c'est un plat chinois, ça, non ? Oui, c'est asiatique. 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 É mon rapèl azot, mine bouyi, ou koné sa, tiens, mine bouyi, nou pé manz osi avèk dé sosis shinoi. Ah bon ? Nou pé manz sa avèk in ti kari zorit. Voilà, ça, on peut ajouter un petit peu de poivre dessus, hein. Hein, Morisien i manz sa bonpé. É bann Morisien i pé ékout moin. É na mèm in ti téokon, si nou ka manz sa, zot i koné téokon sé koi, hein ? Ouais, ouais. Et prochaine fois, on va faire charmaille, boulettes. C'est très bon, hein. D'accord. Ok, alors. Voilà, ça, c'est pour toi. Coco, aujourd'hui, i pas pa a tab, i manz debout. I manz debout. Ben, ou la vi sa, i manz debout. Hein ? I désann myé, pétèt. Pétèt, pétèt. Hein ? Pétèt. Hein ? Aujourd'hui, pa de tab, y a rien, hein ? On mange au fur et à mesure. Mais tu sais, à l'île Maurice, là, t'as des Chinois qui vendent des mines comme ça au bord de la rue. Ouais. Mais t'as des Mauriciens, on reste debout, on mange. Même moi, à 45 ans, moin kit l'île Maurice, kan moin alé Maurice, moin va mon ti mine au bord de la route, hein. Ah ben oui, bon, kan sa sé kiltir nou bann zansèt la, koi. Pa vré, bann kamarad ? Absolument. Alors, je profite pour préciser ce soir que le mine bouyi, à l'époque à Maurice, c'était fait pour des gens qui avaient des conditions pas très riches. C'était un, enfin, disons, un plat pas cher, bon marché, par rapport au sauté de mine qui, lui, coûtait plus cher parce qu'il y avait des crevettes et pas mal de choses. Alors que le mine bouyi, c'était juste on trempait le mine dans l'eau bouillante. On pouvait même mettre un œuf ou un peu de sel ou quelque chose dessus, un peu de piment, genre rougail, chutney si tu veux, et on pouvait le manger. Donc c'était la majorité des gens qui n'avaient pas des moyens achetaient ces mine bouyi parce que c'était moins cher, plus facile et c'était bon aussi. Donc voilà, il y a une différence entre ces deux-là. Voilà. C'est tout le goût. Ok, alors. Fors in ti pé d'fé, ouais. Hein. Ben, Julie la froid. Julie la toujour froid, koté le fé, non ? Toujours. Hein. Sa sort plas mèm, sa, la. Ben oui, il faut veiller un peu de feu, comme il dit. Voilà, là, on va faire un avec des ourilles, hein. in mine softé avèk dé zourit. Oui, dé zourit fré. Mine bouyi avèk dé zourit, hein. Dé zourit fré. Sa sé... Sa sé in zourit. Sé in kari zourit. In kari zourit à la façon thaï. Façon thaï ? Oui. Pourquoi ? Qu'est-ce qu'il y a ? Enfin, il y a du piment ? Il y a du piment, hein ? Mais qu'est-ce qui différencie un curry à la façon mauricienne et à la façon thaï ? Non, mais après, nous, on évolue un peu selon le goût. Ouais. C'est ça le concept de Noodle Lovers. Ah bon ? Voilà, ça, c'est un petit truc plus. D'accord. Voilà. Hein ? Mais là, ce soir, la Malboro, nou lé in ti pé anniyé parske tout pa larivé, déza kuiziné. Oui, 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 nou lé in ti pé anniyé, la, dan sèt émision-la, ce soir, hein, enfin, cette semaine, quoi. On va appeler ça un pré-émission. Voilà, voilà, hein. Il y a eu beaucoup de préparation avant. Beaucoup, ouais. Hein, donc, il paraît que c'est pour éviter de faire perdre du temps. Exactement, parce que sinon, mais bon, après, bon, isi, kréol pé fé in kari zourit, apré mèt dési, hein, osi, hein. Lé posib, sa ? C'est possible aussi ? Bien sûr, c'est possible. Voilà, hein. En fait, avec le mine bouyi, tu peux mettre plusieurs trucs, hein. Tu peux mettre avec des pois massalés, tu peux manger comme végétarien, tu peux mettre aussi poulet, crevettes, tu peux mettre aussi des calamars. Ça, c'est quoi, une sauce ? Ça, c'est une sauce que j'ai préparée moi-même. Ah, parce qu'il y a beaucoup de secrets ici. Ça, c'est une sauce secrète encore, ça. Voilà. Voilà, ok. Hein ? Ben voilà, ok. Ça, c'est le mine bouyi avec des zourit fré. D'accord. Ou fé sa ou ? Ouais. É fé konmsa. I tourn konmsa. I tourn dan in kuiyèr. Oui. Apré. Omoin, na poin de problèm, alor, i manz ali konmsa, alor. Ben, la, lé pli fasil. Lé pli fasil. Oui. Hein, lé bon, pli fasil. Ok. Ankor la guèr amoin la fé pété, parske mon kozman la bafouyé. Nout lamour fine bafouyé, ouais. Estèr, mon kèr la bouziyé, sol minèr. Ah la la, ouh, mi la glokoyé dovan bébèt la moyé, ah. Mi vé pa, non, pas lot boté. Ou mèm si mi love aou ankor, la touzour di amoin tienbo, fo pa largé. Mi yèm aou, mon kafrine. Mé moin mi gingn pi siporté, non. Mon lam guèryé la abandoné. Ah la la, mi la gloko. Ou dovan bébèt amoyé, ah. Mi vé pa, non, pas lot boté. Mèm si mi love aou ankor. Ou mèm si mi love aou ankor. Mèm si mi love aou ankor. À deuxième mi-temps, comme dirait Daniel Phillips, hein ? On continue avec notre, notre riz frit, hein ? Et ça, pourquoi le riz, il est de cette couleur-là ? Là, on a déjà assaisonné un petit peu. Hein, c'est-à-dire que t'as fait cuire le riz. Voilà. Cuire le riz, après on assaisonne un petit peu. Et t'as mis quoi dedans ? On a mis un petit peu de siav. Siav. Ça va, un petit peu de siav, un petit peu de sauce dedans, sauce poisson, siav, un petit peu de assaisonnement. Ouais, ouais. Voilà. Et après, on va faire cuire le... On fait revenir après. Et avec toutes les légumes, les œufs, les carottes, le chou, les oignons verts. Et puis après, ça aussi, non, ça, non. Ça, c'était pour tout à l'heure, ça, hein, avec ça. Mais c'est un riz cantonais, ça, que tu vas faire, là, non ? Non, un riz frit. Un riz frit. Un riz frit, et après, on met pas des jambons, jambon porc. C'est à la façon mauricienne. Ah, d'accord. C'est ça la différence entre le riz frit et le riz cantonais, alors ? Non, le riz frit même, c'est différent à faire. Différent ? Voilà. Ah, d'accord. Bon, ben, on regarde ça. Et le goût, c'est différent. Et c'est pas le même comme le riz cantonais et le riz frit. D'accord. Enfin, riz frit Maurice et riz cantonais, c'est deux choses différentes. D'accord, ok, très bien. Deux cuisines différentes. Ok, bon, on te suit alors. Nou prié Bondié donn nou kouraz. Oui, ansanm nou tout, mon frèr. La min dan la min, nou prié Bondié. Dan la vi, in zom, in fanm. In fanm bizin néna in sèl mari. In zom osi bizin néna in sèl fanm. Nou dan la vi zanfan, pa pèrdi rasine, non, pa pèrdi simin dan lavenir. Non, pa pèrdi rasine, pa pèrdi simin dan lavenir. Asi zordi, ma pé santé. Dan mon lekèr, néna bonpé regré. Mama, papa fine séparé. Sa nou mama ki la pé soufèr, i ankor pé soufèr pou zot zanfan. Oui, ki la pé soufèr pou nou mama, i ankor pé soufèr pou zot zanfan. Oh la la, eh, oh la la, eh, oh la, il est. La la, la la. Oh, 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 lo la, eh, oh, lo la, eh, oh la, li lé. Sa la revni, na pa di kontan pou viv ansanm dan in la kaz. Èt nou mama, èt nou papa, zot tou ansanm, in sèl fami. Konbien mama, konbien papa, séparasion. Pov regré, zanfan dan lekèr. Inn par isi, galou par laba, maléré. Pou in lasièt manzé, pou zot vant plin, pou kapav manzé, pou kapav kriyé, oui, pou zot vant plin, pou nou la vi vinn pli fasil, maléré, ansanm nou tou. La min dan la min, nou priyé Bondié donn nou kouraz. Oui, ansanm nou tou, mon frèr. La min dan la min, nou priyé Bondié. La, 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 la. Oh, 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 lo la, eh, oh, lo la, eh, oh, la, il est. Tapez les mains. Paté. De l'huile dans ton karay. Un petit peu d'huile, fais revenir un petit peu le karay, voilà. Là, je prends le... Ton riz qui était un petit peu assaisonné. Ah, tu fais revenir les carottes d'abord ? Un petit peu de carottes. Oui, parce que les carottes, c'est... Tu fais pas trop d'un coup, toi, tu fais petit peu par petit peu, comme ça. Assiette par assiette. Non, non, tu fais un peu, après, tu mets un petit peu de... Les choux, là. Poivre. Ah ouais, tu mets beaucoup de poivre, hein ? Ouais. Faut que ce soit poivré. Un petit peu, de temps en temps, pas beaucoup. Ah. Mais après, ça donne un petit bon goût. Tu mets un petit peu de sel. Un petit peu d'eau. Ça cuit un petit peu. Ouais. Un petit peu de sauce aussi. Franchement, tu veux pas nous dire un petit peu ce qu'il y a dans ta sauce, là ? Alors, c'est une sauce préparée du chef. Ouais. Maître Henri. Là, je mets un petit peu d'oignon vert. Ah, il faut aller vite, hein, parce que sinon ça accroche au fond, hein. Voilà. Un petit peu de l'eau. Et puis glacé. Et voilà. Maintenant, tu rajoutes un petit peu les œufs. Et ça, c'est quoi, des ourit ? Non, non, ça c'est... Ah là, tu mets dedans, c'est quoi ? Ça, c'est du poulet. C'est du poulet. Ah ouais. Un petit peu de sauce en poudre. Ça donne un petit saveur. Saveur riz frit. Et voilà, tout ça au son de la musique. N'est-ce pas, Julie, hein ? Au son de la musique, hein ? Toujours. Voilà, toujours. Ah ben écoute, là, quand c'est un Mauricien, voilà, quand c'est une cuisine mauricienne, la musique mauricienne, forcément, i akonpagn. Voilà. Voilà. Un petit riz frit à la façon mauricienne. Voilà. Délicieux. Après, il faut manger, Julie, hein. Ben, bien sûr ke sa manz, ali. Ha, ha, ha. Mé té pa an karèm zordi ? Ben si, mé ma fé in barkèt, oté. Ah bon, d'accord, ok, d'accord. Ah. On a fait le végétarien avant. Après, on a fait le poulet. Mais bon. Voilà, nou la pas une très bonne soirée ce soir ici sur Kanal Austral, hein, avec la cuisine Satyam, le Deux Lovers. Écoute, merci à toi Jean-Claude Coindin, Kanal Austral, et voilà. Bonne soirée, à bientôt. Merci pour tout, Jean-Claude. Merci, Kanal Austral. Et on a passé une super soirée. J'espère que le repas, ça vous avait plu. Et à la prochaine. Ciao. In gran mèrsi a mésyé Jean-Claude Coindin, nou invité shé Kanal Austral, Pima TV, pou fé nout émisyon. É bonjour à toute la famille de l'île Maurice, Brian, Jason, Frida, Fida, tout bann sèr de l'île Maurice, é ma sèr Simna, à l'île de la Réunion, mon beau-frère Alain, madame Linda, mon ti garson Léo. É gro bizou azot tout, gro bizou, Pima TV, à la prochaine. Big up, Kanal Austral. Jean-Claude, encore une fois, merci pour la deuxième fois que je suis invité ici. Ce fut une soirée exceptionnelle, très, très agréable. Merci à toute l'équipe, François, Julie et les artistes qui ont bien animé. Donc, longue vie à Kanal Austral. Merci encore. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.